Республикӑри шкулсенче йӑлана кӗнӗ ҫурла уйӑхӗнчи тӗрӗслевсем малалла пыраҫҫӗ. Тӗп хулара, сӑмахран, 123 ача садне 62 шкула тата хушма пӗлӳ паракан икӗ учреждение ҫитсе ҫаврӑнмалла. Тӗрлӗ специалистран йӗркеленӗ комисси классене картишсенче хӑтлӑха тимлӗх уйӑрать. Тӗп вырӑнта вара шкулсемпе садиксенчи хӑрушсӑрлӑхпа санитари йӗркисене пӑхӑнни. Ҫак кунсенче тӗрӗслекенсем Лапсарти вӗренӳ учрежденийӗсенче те пулчӗҫ. Ачасем кӗҫех каникултан шкул парти хушшине таврӑнӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗсене тивӗҫлӗн кӗтсе илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ-и е пысӑках мар юсав ирттереҫҫӗ, кашни шкулта тенӗ пекех йӗркене кӗртмелли пур. Лапсарти ҫак учреждение 1978 ҫулта хута янӑ. 2003 ҫултанпа кунта пуҫламӑш классем вӗренеҫҫӗ тата садик ачисен икӗ ушкӑнӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 340 ытла вӗренекене кӗтсе илӗ шкул. Ҫӗнӗ вӗренӳ валли эпир кӑҫалхи ҫул столовӑйӗнче ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ, вӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсен шутӗнче шкаф холодильныйсем икӗ штук, электрокипятильник, тестомест, туннельная посудомоечная машина тепӗр, протирочная машинӑсем, шкаф жарочный, вӗсем пире питӗ кирлӗ. Вӗсене туяннӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Чӑнахах та ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Тутлӑ та тулӑх апат-ҫимӗҫ ҫитерме пирӗн халӗ майсем пур. Полицире, Росгвардире, Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ҫул ҫитмен ҫамрӑксемпе ӗҫлекенсем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Вут-ҫулӑмран, терроризмран сыхланасси шкулсемпе садиксемшӗн чи пӗлтерӗшли. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсемпе йӗрке хуралҫисем пушар сигнализацине, тӗтӗме туякан датчиксене, эвакуаци алӑкӗсене, тимӗр детекторӗсем мӗнле ӗҫленине тимлеҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн эпир 80 шкула яхӑн тӗрӗсленӗ. Хӑш-пӗр шкулсенче ҫитменлӗхсем тупрӑмӑр, вӗсене асӑрхаттартӑмӑр. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн вӗсем ҫав ҫитменлӗхсене пӗтермелле. Юнашарти 42-мӗш шкул пӗлӳ кунӗ виҫҫӗр утмӑла яхӑн ачана кӗтсе илӗ. Унччен тӗрӗслеве еплерех пӗтӗмлетнине ҫирӗплетекен документ илмелле. Пурӗ кӑҫал Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсене авӑн уйӑхӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитерме бюджетран 980 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Комисси пайташӗсем ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен кашни шкулпа ача садне ҫитме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.